Pero otra diversidad no tiene que ser una diversidad cada vez más chaque. A ver, es decir, yo qué sé, el negro que quiere ser blanco, ¿no? Es decir, yo qué sé, hacer negro, tan eso que me molesta. Yo, por ejemplo, vi una película que me pareció muy curiosa sobre los negros africanos que llegaban a Estados Unidos y cómo eran marginados por los propios negros estadounidenses, ¿vale? Entonces, porque claro, tú muestras lo que yo no quiero ser como negro. Pues creo que pasa un poco con la plumofobia. Tú muestras, es decir, yo que quiero ser como todo el mundo y que me vean como todo el mundo. Entonces tú, el bodhisattva negro, porque a veces está demostrando que hay una diferencia. Y yo te estoy marginando porque no me gusta, no me interesa. ¿Vale? Porque yo lo que quiero ser es normal, entre comillas. A lo mejor lo que hay que luchar es contra la normalidad. Al final nos damos cuenta que nadie es normal, que normal no somos ninguno. ¿Qué es la normalidad? Hemos llegado al final, en el sentido que hemos compartido 6 meses y hemos dividido tiempo, espacios, sonrisas, cosas más duras, cosas más buenas, momentos de incomprensión, de conflicto. Pero hemos llegado. Hemos perdido gente. Y ha sido un largo viaje. Hemos visto muchas cosas, uno gracias al otro. Y hemos aprendido muchas cosas. De los otros y cada uno de sí mismo. Y ahora estamos aquí para el último esfuerzo. Y quizás para decir unas cosas en las calles, en la calle. Y quizás uno de la gente que al final nos va a ver o que encontraremos cambia opinión o por lo menos abre su mirada. Mira los ojos la persona que tiene enfrente sin pensar que es un gitano, un inmigrante, un homosexual, un discapacitado o una mujer, que antes de eso es una persona. Para que alguien abra la mirada y nos mire a los ojos y mire a otra gente a los ojos, nosotros tenemos que darle toda nuestra energía. Porque gracias al hecho de habernos mirado a los ojos, seguimos ahora, hoy, aquí. Y cuando encontramos a un otro, lo soltamos. Lo saludamos. Lo saludamos. Lo saludamos o queremos. Con los ojos abiertos. Thank you.
sogno di avere amato te. Perché, perché eri figlio del padrone, facevi tentazione e venni insieme a te. E così, così, da un sospiro ed uno sbaglio, son qui che aspetto un figlio e chiedermi perché. Non vivevi senza me, hai l'amore, prima sapevi il perché.